我女人在哪里啊？不然这晚这里越混乱了。录影上传举报有录了，刚全部都录下来，我全录了。不要那边的声音了，我警告过你哦。好吗？我直接检举。不要一直放屁啦！直接检举，我他妈不想管。这一个跟这个。要把更多证据拍下来。Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances be removed in order to avoid destruction. 在录。我觉得应该可以了。麻烦命。我跟你说话。对，J 开头的。我在跟你说话，你等一下就会被举报。好，他看来没办法谈。